Tibo-tibo tu. Pon dulu. Halo. Di ma, Kang? Den dari tadi manunggu siko lai, ah. Di muko kantua ko, ah. Di Kota Padang, iyo. Oh, ndak siko doh. Eh, alah. Alah tibo siko. Yolah. Baik, aduh. Tunggu situ. Eh, di ma ko? Siapo nyo lu? Halo. Yo, halo. Di ma, Kang? Awak ni sabalah kantua kayu aro. Awak lah pian tibo lai, ah? Oh. Di ma posisi, sabalah kanan, kan? Yo, sabalah kanan. Ah, yo. Ndak jauah dari situ lai doh. Ah, yo, yo, yo. Tunggu situ. Ah, yo. Awak tunggu tapi jalan, yo. Ah, yo, awak tagak tapi jalan. Ah, yo, yo, yo. Yo. Siko ang tingga kah? Iyo. Siko tingga di, itu kan tu kayu aro Solok tu sabalah. Oh, lah lamo tingga siko? Eh, lamo. Ah, masuak dulu lah. Manga di Padang ni. Tak leh awak di siko di Solok siko. Di ma karajo ni, Chan? Awak di apo ko kah? Di kantua PU Padang ko ah. Tu baa jadi lai nyo karajo ang tak? Kalau ado, ndak baa doh. Tapi gadang gaji situ tu. Gaji lumayan lah. 8 juta sabulannyo. Tu ah, ang caliak lah. Oto dapek ciek kan. Alhamdulillah lah gaji. Iyo, yo. Ya. Sukses kini nak. Ado lah dah kan. Barang baju-baju caliak dah. Impor sado kan. Padang tu lamak karajo nak. Banyak cewek-cewek situ nak. Eh, ka ditarimo karajo di situ tu. Itu tanang sajo lah. Awak manajer sinan mah. Bisuak bisa karajo hari mah. Eh, malam, Abang. Eh, malam. Iyo, baa suntuk bang di rumah, ah. Nongkrong main. Lagi ado kawan, ah. Iyo, ko kawan, Bang. Iyo. Hah. Kawan. Siko, Chan. Kenal Bang jo kawan abang? Iko anak buah awak mah. Karajo samo abang mah. Lah lamo kenal? Lamo kenal, Bang. Anak buah abang. Kama se urang mancari-cari di rumah tu, ah. Untuak mantan kasik tu, lu nantan yo tu, ah. Dari tadi siko deh ko. Ha, baju dipakai lo. Sarawa ciek. Oto bang bawa lo. Ma kuncinyo? Eh, sado dipakai. Balik tu kasik den tantan tu. Gadang utang kiro macan. Oto urang pakai, baju urang pakai, sarawa pakai lo, sapatu pakai lo. Pakai sabarang urang sado yo mah. Buka, buka, buka baju lah. Salah, salah. Buka, buka, buka. Buka, buka. Ha. Sawa, sawa. Sapatu. Buka. Suka, suka. Suka. Jauh. No!